Yesu Krista urha kelezano, vaga bago tio online, ke huga bago pete, ke lusu muzelawe. Chiliko ke odi hepengu sorunu bugaza, ke ha pete bu Jehovah celije. Ti son he ke ha ho sedi, ubundu luga bala ke panafa bejiwe. Mutia do ke ha ho ke panafa uketsu sedi, uguri ke tsali ochabe ke panafa tsegelia chile to ke. Chiliko ke odi hepengu soru, ke ha pete bu Jehovah celije. Ugo tirinu zaliku soru teza su jisuzo zaliku suru hokelilon. Chili, Zalida Hayano, Zaliku Hidia Bengu, Erso Chili, Zaliku Hidia Bengu, Abu Nchapo Chazodi, Ogililoman. Get
如果我们不带给这些他里的，这里哭，不给你的一条包，这里哭不给你的一条包，给们烧肉饭阿不包给你了没？我老不带些他了。no tie che mi sa che lì di sozaho so che capiego zela sidi che gobu e to zeli lerdi mi che shoki nuri no sholi che vi che sala che ti je kanzia che vi che shoho te jar capiego che zela bi jiwe ni bo zabu zabu zayo chili no lerdi go do nobody he go che sala sigi che chili je ni bo go che lego ni bo go che lego i tesibi ki za tsi ji ni bo din ki chayawe vogi da do no zo shiri ni bo mo vogi da di so za no zo shi di so za go no zo shiri go hie ma to ma tso go no hie lu ke vo no mo zin no ke credo ke za mo zin no puma wa ke da go la zo shiri no go ke jo ke mo ko va se ko tsi no hi ki chayawe di nji ke me sa bo ko che do kri ke me sa la se ke le tsi ji ni bo di hi ki chaya he ti me zo ke zla ta tso thor mo shori sho thor ni bo zla nipo no mi shiri ti ko retse ke sala sa mo he go nu go zo shiri no te se bie nki tsa tsala se ji he no to he no le zo shiri no tsike me sa se ji nipo di ki chaya ke pinyo fa shiri he go bo ti son he kremera ti son he kripri ndi se di lu se ki le ti ji ke pinyo fa di ki chaya we chero te do ti so za no zo shiri nipo no haki le ke ba me bo ke tsa zo shiri jabi bete go tsa jo online no ke hoba mi je ho mi no jabi so ko hit se gi le tsile mo je do no go mi bo ke tsere tse ke sala se ji din ki cha yo we ke bi fa por hi ke kri ke no he go no sho do ni bo no so she he go mengu di le ke tse kim hi di he go mengu so she tse bi go se prese gi le tsile ji ke bi fa di ki cha yo we jo ni bo no ba ri je do he go pastor so she no jabi bo tse gi le tsile bo le sen go mo no te cha ka sa ni bo no bo ki ni li ji de bo ki no so she no he go mi bo ke tsere tse
ke salasa ndiri ko bo bogi nuri si pe su salye pocha pola go ishi li di ko bo ni bo ndi ri kri sako ki li shi ron ki no to pe su sako ki li me che pre hu ji ni bo di hin ki chaya we mo lu sa vo ki to ko no so shiri ni bo poti ki te wono ka be ko tse do shi hi ki ri chi ki bo no sho hi bo no kru kri mon ja po ki vi mi ti di lu vo se li ke to la no ko kri presi ji din ki chaya we ki fa Choroba huri ti ho to no mi o getsa ke re to fedi o ke mi je ke pari ni we ni po no ko haso she pe si ba o go lai chape pila si ya che do ni po no mi shiri he ke chari ke labi o go mi po ke tso presi ji di ngino for ngino ke vor ke so hote ja no peru bi go tsi di o tsuno pi ke tsono bi se o ne se di go bo ke so hote jari ngu ki le tsi ji ni po di hin ki chayo we chiro ni po go Samo ki tatir bizo moro, feki tatir zo shiri shomije ke zeri tsaba ni po nongo mi shiri rofa so rozo shiri kapi ko tsesa ki le tsili che ki pinyo fadi hinki chaya mo je dozo shiri ko po ke hu ha no rofa javari mu li he rofa ki luri tsa kruhi labie ki zeri tsesa mo lu pe subi ko po ni me do no lu ki me tse preche hinki chaya mo ke pinyo fadi tir nu tela ke zo he rashom hata wazo shiri kapi mbele se mo hako pete no he go mo we diri mbo nzabo mi yigile tsele mo nzabo zabuza yo chili chidi makope tese hakilio Krista zon chashi yowe amen pa prela le vide nyo pishe
putih kivi hola kamen so pejiwe ugo tido kachati hon seye Indonesia la chale do mu ugo dilenu tubeke ba kan hide asuko pressure sese kachat chago ke pulie de ke ze ugo seye hola chale do Indonesia no kidze ratsa choke mo nekere tenye dikre pengu kibo ba mu hako dono nye tenye no liro teme suba yause kidze no kidze tu pupar kacha kekratori Indonesia no ba tirati no Indonesia liro teme mu jadila kemiche share ya mu climate change la che Indonesia no potila kerese zeke seba Indonesia's West Sumatra Island no Mount Merapi liro temelie volcano puparya voketa sanden he tiro ke ye ke segino ke jotu ho no migye renyo muketsie ke ja ke kra zufutru ke segino ke panyoki ernako no ke lume ko mie ke serotenia sheda mu mie mepfer jiri mulimo mu kikru ni bodi kepengu messe uki bamodi ke meje baketa silie tiro ke ye ke sala chadugo leseki pengu mos kerapo mu pe probo bepesho gariri chofada mu kikekra bepeshowa chadugo bepesho ke wala ke me Williamo mu ke krohim hatori rekridi chelireba mu hola sokoria meza kerke nyen novo meza me pepengu ke so state of emergency declared sete nanatau na hosero Indonesia liro kijunu Muslim seyebo dari Krista ke pelemiri 15.9% kipo ba ke ludzenu sikilie Indonesiano ke pelemie ke petri rese dari se perfila ke se ri movor ugo seya hola ke chat deba asoko presidi ugo ke ze masa ke chat sele doe poliro Indonesiano je potila ke rela ke meje ke bagola chado sorkaribu ke krino ke krohim hatago chebie ke meje ke bago zele ke dola ke new uke ponyo fubu potila chepe vila ke dola chado seu ponyo hu temye gobu ke le ke visedi uki jo chepe vi ke je num ha chele ke dola chado diu ke la ke lie dile ki vibu vono hu pette chole ke dola chado uko pette ke ne redi se ya la chal to me ke ke masa bo Jehovah hego bu ni bu je jono vordi hego meje meloli ke viti hego la hego ke te jesen yawe e bo Jehovah no nke hu mo ni no go ke char na la sa hego ke char na be se ye Indonesia ho tse di hego ni bu nke hego meje meloya hego Indonesia se ye je ho sile de presede ugo ke meje ke ba ugo chere ke ba ugo to ke ba go sile de ni bu hego nipu Krista za sedi nipu seya hola cha mo meje meloya we ke meje ke za hanu nipu sokari ke semi go bu ke sikele muli di nipu utime ko le do no chakra sije mu go bu ke prinu phatho chile ke vi no hun ke meje theja hasim hale ka bese go tje apo Jehova sizomana go ke nipu ke meje ke za hanu shwe nipu ke sike je ke se hanu shwe nipu Jehova na ngu meje de ke masar bu shwe nipu melasha patsidi gobu no Yesus Kristus sa siligedo munipu Yesus Kristus go las yesa geje go lavor geje siligedo no menuri kabese se ya hawi tsa je yakinipu hego poti hola ke tzibe sen la sia no hego ke tsargo no sa ke to hego sa peledi hego ke tzibe sen di Kristus anon chawe Amen. Ugo tie pakingu
get a deal silly dom ushers go immediately call me. Can you have a touch on having goes of la? You create him a support Jehovah. He got ye, not this on ye. Jabba say he got to share no he got summer go show. Cabasa he got to share Chekiraka, Hakoha, Ganguladi, Nipu Sen, Hojun Vorje, no Hago, Chicken Masalia, Musidi, Nito Silije. He got Sekiraka Zaman, he got get Shui, Mu, he got get up a tertiary setting, Hojun Vorje way. No he got no music. No job say Tianipu Takisapetogum Hori Kasa, she's no job say Hikizimia Hakoha, little Chasukato Hakopetogum Hori Kasikalich, Jesus Christa, the Lagalius on Chawe. Amen. Jedoa, Ketodia, Persic Duliro, Oko Digbu, Message to Mijidi Presidio. Hakechako Tute, Soru, Kusuku, Nu Tenye, Letomia, Tenye Geta Gilia, Petakeleko, Grapartaja Kechaki, Drik de Kepu, Judakoe, Ebrikoki, Panya Sherta, Ketrilamunya, Tison here. Ketre Keza Kecha Muuko Samifuko Rokramotaya Ada Sala Kirikinikwe Petakile Grow Peteke Kengushidi Ukoki Hiko Zoe Ukipinefa Diepie Petakichu Kawadi Mijiginu Chalieche Bataketo Otumo Sala Kezeko Nietunye Tonu Tetse Kefa Mukeme Sarfu Bu Sukepa Metinye Gedapie Chaliesu Chelie Diri Hezowe Hekapie Kechanu Mu Diu Piemie Kepeta Lietonu Batatio Si Uko Kepuko Miepete Uni Preta Sidi Uko Stephen Kepele Mukeme Sarfu Bu Sukefu Mu Philip, Mu Pokora, Mu Nicanor, Timon, Parkana, Mu Antiochmie, Dishir, Judamie Joseketa, Nicola, Hako Kedalie. Sidi Sukoze, Apostol Ko, Hotunu Vort, Haliedi,
okobu sukola cha mu uje yapye sogogi shasha uke penyefa dio keza meme voda Jerusalem nu petakile ko kro trapi sherta tiu jevomie ketra kepeleu diese chata nyu petebije Krista ura ke liuzano ke ni se voga papa te ko ke lucia u ke hunu liro chazu vo kam chega ja lesa pregatory crapi sla puti ke kri ke zuno ke 30 ke liting uli di 4 ke hira la 4 di ke pe kro ga su ha chi ya mo u go je do ho mie puti ke chasinu la 4 u ke pele ki huzedi ke cruzedi ke pe kro ba li ro ni di ni go zile ya we ho mie Keria tosedi vo baro, uke hu suchedi, uke nise nye petosia mo kera kabaki, uke hu hawase ni ke hu chedi kese ke pekro voje ke suri se chasia. Program ngu sada meche chi doli ro Pentecost Sunday. Mo kizu petenu pente tiha sedi Pentecost Sunday hawa bebaya Pentecost Sunday hawa li ro Easter Sunday siu Diobado tenye zikile zedi Pentecost Sunday suhania zala 49th day ude thero after Easter musu pemedi ki hu ke krano Pentecost cha ke pugaja Pentecost ti soja je ke pugaja su hachaba ugoli ro hazaza vok diobago bo vogadagi Pentecost ju ke pusha wade jithie paket choko po nu ugo se ke hu chaye chega ba mejidi magat chale su se dinu ke puvorje mosala Pentecost Sunday ye ke pugaja mesio ro ke puade musuli ro magat chuko kinyinu ke me sorfu we apostle ko ki musiji ko ki vodi magat jachaga sa te jesu hade mu ugo su ha meji zo vorje sala tie besiela di Pentecost ti so jau je ke pulaga za cholo de ho Deri ugo ke puga ba te hawanu parvazo. All Christian ministry flows out of the Pentecost experience. Pentecost is sojan here. Ke me sorfu we pelege ligo ke chuchli mu senye nu se dedi ke hu kiret thor zo sheri pu par ke za ugo teje usiba. The first church, the early church, was birthed out of the Pentecost experience. Mo ugo ke hu kere thoje ke puvorje mo sigile ma kroboliro ke hu kere tho ke pele kere thogoliro ke khres se ga so hari ke pusha hapete ke zaga ja so hari ke pusha ke penyo fa die ke nunu ke pe thanori dia thom ye thos se ga so hari ke pusha ke ka cha se mo che ga junu ke ko tho ga junu ke cha che ga junu mosala hokibo ke hu ha je Jerusalem ke hu ha je pragabagi erna gabage akke huburi haije igeza mikekra se uke cha che ya mo uri su ha se uke cha che ya ni pu uke huburi Jerusalem ke hu mheje igeza se uke cha che ya ke gila mon ke hu ha pragavonu model church po se ga su ha muli deri chapter pengu chapter surunu park jagi kepelemigo donu problem ko par kata ugo musha zala we realized that the Jerusalem church was also not a perfect church how ha ke puga bagi theje bo se ke pushna de pastor me bo poke hunu ko ni bo me sami bo vorga ba musha poke hunu zala mu poke hunu em poke ho jamo me kramo sala poe ke hu chigile sie to padi temi ha temi ka sangu ka ha har cha idi no kidi bo chdi ti do vor ke pe kroba ga
nze ke se ke je uni se ho idi po introduce se di o welcome se se ru te mi ha we ka jam ye bo me ji de a ke ni be bo me ji de po re ji di akam se di hanu posting se di posting u ke la te cha hanu for vale mu ke hu vis se ke jo bo for vale po English no I'm looking for that perfect church for me isi di pastor so ha ki pushe and I've still not found that perfect church ala vi ji ke to ke hu su for mo je ngule mo le idi pushe she mo tha pastor we phalle ba di bu ki pu ke ja when you find that perfect church don't join that church because the moment you join the church that church will cease to be perfect vi ji ke ke hu su ha ngu ke li su no vo je no sono voce desmo che husu ha vizimo dato esisce pocciae che hu pori vizimo che la mona che hu e temie che pumamie che hu chegabala pozzu sa cristazo di temowe che hu e temie to chegabala mo che temie che pumamie che zala che hu e vizimo mo sala population like views all churches are wounded and broken no church is perfect ha less emotion sala Jerusalem ke huje ke vogi chapter kinie chapter se chapter die to hanu liro ungom ha thoche ga sa ke pelemi ko cross se par ga sa ke pe chse ke se zo shiri ke hu e apostle ko me tis se thagili je presidi a ke huburi hainale ike se mengumocha dei chapter pengunu Ananias Musafira unyeje preside kepelemie uto dununu dia thomo barkada medagada suhangmusha mu suzedi je do prgili haunu kepelemie ko dunu kenur heli mogada ke dikri barkada ke je suharingmusha sala as the disciples in Jerusalem increased problems also increased. Kehunu pakere siagata suha musha. Pakere siagata haunu in two ways. Pakinyenu mushilivi poliro chazunu pakere for kepelemiko perhikaja hawakri. Problems from outside. Maholiro ukam makachako dieno makachako pengunu zo shiri chapahimi go 40 Paul mu Peter mu John unye tezevo ke dietsegawa zia chapter pengunu zia vo ke jao mu saduki ko e vodi apostle go petchedi go tevo ke dietsegawa teja ho anguli sla chazunu nu ke petche ler ke hu ke bu ke su hapo deri now the problems have started from inside the church ke hu ponununu akere parse degda so hangusha mo su ha chapter pengu no Anania Musafira unie jenunguli se je do prakaba su hanguli sala je do ke pusu ne ga cha yu liro ke hu num hakere pada yazo ke su ha problems are part ke hu num hakere zes ke se ga mo su nu chakeri liro pokero the problem mo su liro ke hu num hakere pada yazo problems are part of church ministry how ha lesson ba ke hu mi me ke zaki zedi phakere par ga za sofa par ga za mori problem par ga za how ha bo jo zo mo pada ya zo ga za how ha uko lesson mo sho Jerusalem ki hu no kapelemi ko krami me par ga ta su ha uko chapter kini verse hidie puno chapter dieno chapter pengu chapter so no zo shri ke hu e kromimi ga za te jesu hanguli mukra ga za gi zedi ke fesili re ga za ke di kri par ga da ke le kri par ga da su ha natural zo me the kri e the nie ga ba no battery u ke leu ke no re chigili su ha chu zo ya mo battery u to u ke lebo u to nu no bo pretty for ke ze ke hu chba ya sala church problems are natural parda ya zo mokim hege jo problem ko parda gali ro Greek ye ke pu juda ko Hellenist ko hai Hebrews ko gi panyasya da
Greek di ke pu Juda ha ko haliro Juda mie zo deri Greek mie ze ke ri ke ta mo siye ke krinu hu to ka ta mo Pentecost zan he vodi Yesu Christa li bi u vi chigile Greek Juda ha ko Juda mie ha ko pu ka ba so hale li bi Greek ye ke pu Juda ko sla ko haro Greek mie ze ke ri ke za mo Greek mie siye ke krinu hu to ka zo vor Pentecost zan he ni pu si li di ke pele ke hu nu ke ze po cha ka ta ko hale li bi so si ibri ko li lo local ko pu ba de original theme ko local ko pu ba de mo u ko hakia zo shi local mie ka zo ha u ko le peza se ya mo se kim he di ibri ko li ro local Jerusalem nu sia ga ja mo local theme ko nu su hale li bi mo u ko do nu panya sia ga ta ke di kri ga ta ke le kri ga ta so hang mo sha mo kim he di ke le ke kri ga kim he di panya sia ga li ro ti son he ke che ke kri ka za ga chunu isi chapter 2 no daily distribution of food ke zhe ke zo famie va pi ge zhe mo u tiu me ho ke li u tiu me ho li re ge zhe mie va pi ge zhe su ha se di ma to ke me ye bo ma to ke ja bo che ge zhe u go ha ke che ko ke nie he die mo chapter die se re pengu ki ri mu le ke pele ke hu we u tu vie zo shi ze wa di ke zhe ke zo famie ko hi ge zhe suha musha mo kepele keri ko mo ke hu keri we how ha se di ma to ke ze ke zo famie va pi ge ze kru hi ge ze how ha se u ko ma to ke jabo che ge ze su hari grocery vi kim hi ge ze kropo kru hi li mo ta ga li ro sami fu ko kramota ya jla isi chapter 2 verse 1 the widows were being neglected Juda mie jonu sami mie teke ge za sami mie khoi ge su hale pe ja se ya deri musala hanungu ki li ro their widows uko sami fu go isi pochai Greek die ke pu Juda go Greek mie die ke pu mo Greek die ke pu sami go ke che ke krevo utsum ugo tsumo bagadala panya gada so pusla Greek-speaking Jews were complaining about Greek-speaking widows who were neglected. How less more. So lano how less more so kazo boliro sami foko or kramo bada kazala Greek dikepu juta ko e panya pada. How intentional sit to di chumolivi. This may not have been intentional. Kiklam ugo chapter kinye chapter se chapter dinori perkir gaza papette se vir hecha gaza mo mi pette cricket tu gaza so hanguli le ugo ma poles mo so gaza ro kiti bola no sami fugo kramot mo se de gali ro number we krami meso the number of members in this church was increasing mo suzedi hakobono negligence bagada suhamusha musala sami figure kramagada widows ko neglect se kada hawalio intentional molivi there language la die krigada la mori u culture mori u dio krigada la no haikazo ko pada meche mu haunu haulanu ke hunu problem mo issue bo bagada suhamusha uko hanum habo lele give you sir ke hu kratamie mori ke hu we ke za ka zo famie take ke za va pi ke za ha se ma to ke mi yesu mo so mo ha neglect wa sho ke za so hari leba we mo panya par ke za ti ho nu ha bo les li view sa apostle go o sida she he go to ha ko ha chwa do isimo ha to ha go do ha to ha he go to pe vi le do isimo mori panya ga zo go pesigata panya par ga zo go petagata blame game so hari padamo mori ka ugo ke je vochu do ke je siga je diri padamo mori sida she ni go to krileda ni go to ni go nu thoda ro ni go to kripada ige je ke le siga je padamo deri krata go ke je
problem how ha kele krigada mori complain par kada how ha acknowledge chika sa swanguli sala chakiriu lesmo so chu liro ke hunum hakere parda yazo mo how ha le thokachnu problems are part and parcel of church ministry how ha lesmo so salam ha let's give you sir. A healthy church is not necessarily a problem-free church, but a healthy church is a problem-solving church. Ayo ha leka salaba, musu sedi ugo chake nyunu ledo. Chike me chike leso ha. Kehu boy mapet tevi vitsi ke tala no shur hoba de ke series mo. Jerusalem kehu nu zo shiri kelle ke kripa kata di kripa kata so ha musho. A good church is not necessarily a problem-free church, but a healthy church is a problem-solving church. Musulanu chakiniu the response chikame jikili awha ke pulinata. Musuliro ke hue chikame je kemeje si zomorjo. The church must always be solution-driven. Awha meyeseba. Chapter kinye chapter suru verse kini nu suru haki mohosiliro kere kene gwa petakile kro pe teke kengusha ugo problem mo panya par ga su ha sishmo ke pusi puri ke peta ga ja mori pha puri mo ge ja he bada mo deri krata goe apostle goe kere kene goe activity career chapidi goe hawa meza ka sha so hanguli petagele grow petike ke ngushidi ugoki hegozo we uke benefit dibi petagajo khawadi mizigi nu chali che bucket yo potumo so la gezego ni to ni donu te cheke mu refer jiu ma si utsuga fa mi tenye ke dali he ugobu chali su chile dio isi apostle go am habo pakere parkata honu problem su ha acknowledge cheperiasa ude habo badaha getsu suha acknowledge se gasa hawa chesa mo siu betagile gro kicking gasa so hamuli betagile gro betu pochae ke hu che perchega ba bette bu bade mo ke hu no zo shiri mo ile thoke chuna problem par ga ki katami ki kri ga response ke so puri kri ke no response ya micro boliro we become passive commentators kata micro boliro problem par ke no ke petsin nu commentate sa ya deri kata micro boliro they become active servants mo apostle go ke reach di go pd tinya ha meza ka shmuli petakle grow pette ke ngusha isi general body congregation nu kicking mu kasha so hanguli sala hawa body u baptist mie kelle mu traditional ze ke khese ga ba so hari leva u baptist mi liro congregation general body general meeting mori general body hawa le peja se ya mu hakere par ga jigi apostle boy kiriya chapidi gropet tiu kicking mu shidi ke zedi metche ke zedi ma pe pi ge za so hanguli sala problemu acknowledge sa problem bagada suha acknowledge sali musasiu ka ugo kidi bo chlivia igeza problem u solve chili ga la ugo kerche ga so muli kezego ni to ni donu te cheke fa mu refer ji ma si u chu ga fa me theni ga dali ji isi ugo bu chali ha ha chudo isi mu meche ke zedi how pe pi ga lesson more so ugo ke zedi sala general meeting bo balie ugo context no les dalio di kongo mori ke hukrata go ke riech pd patho ha bevilie mu mechu congregation kiesha idi themi fagazunu krata fagazunu tetse kefu man of good reputation krata fagazunu ugo ha hase
ugo criteria ke me ye bocha so she full of the Holy Spirit and wisdom refer to you hasi utsugafa ke so hapu krt ke hu krta ke daga junu rofaki zatie chesega ba mu ke penyo fa teja ka fa mu ke penyo fa mo junu teru ke fa temia kwa ke daga so anguli ugo hanu dikon ke je so hasyo mo there Christian Bible scholars ko shiri mu Christian church historian ko petezo shiri how ha sedi Jerusalem ki hunu dikon board keriya tho ke so ha puya how ha acknowledge ya la ke hunu dikon board keriya tho je jido ugo ke pusaba how ha les mo mo dikon ke pocha wali ro diakonos ke Greek metiu nu parba mo su wali ro servant mi liech ke so hanu parba mo dikon keriya tho ko ke dabye ugo bunu sami me go fa me hoga so hacha hawa ki debori pochan nishi ke hu dikon me go ke hu krata keriya tho me go ke dabye ugo bunu ke hu nu ke zaka fa tho me go ke thachu tho me go va phi ke hawa leso mo so la ke hu krata me mori dikon me ke hu krata me hawa u thau ke hu nu to fa ga ba thachu ga ba me kro hi ke sa hawa meza ga sha mo ga sha so ha me thor mo su hazidi apostle ko pu ga he ko ka thachu ga mu ke pe fa di se pe tha ga su ha khawale gen de deri sami mi ha go ha to free mo ho mo sha de sala dikon me go me theni pe thosi de go bu ha mo ho sha hanu balance po bi siga ba so ha go le se mo apostle ko sami ko mo hon mo ga tala ugo ma tho su chin mo ga tala su la mo deri apostle ko ugo ke su ha ro he go ke ki ro he go ke pe fa die se pe tha ga mo ke cha cha ga su ha he go meseli how hala no he go pe thosi le how hala no he go ke se le ge su ha me che me che sala no he go ha cha cha do ugo su khawadi ha ke kri cha ro ugo primary calling hun su ha neglect cha do sala no ugo ma tho cha cha do ge su ha acknowledge su mo ke hu krta go ke ta bi ugo bunu zo for bra ga su ha me sa ka cha su ha muli mo su zedi haidi ke nur helidi ke hu we ke zu krta go zedi ke nur helidi har ke vi se pa ke li haunu ke di bogong ga verse pengu no ugo ke pugo mi pete uni preda you see the multitude was pleased meche ke zedi ke zedi ke nu silidi pe pi ke li hawa mi pete uni ke da so pusha hanu church commentator bo Cornelius Van Dam ke chumi bo how commentate passage how no commentate che ga za hami the entire congregation had to participate in finding a solution even though the problem was with only a part of the congregation how beautiful many members one body you see ke hunum ha ke repar ga how ro mi pete la pada mo micro bo la pada zo dairy problem su ha solve sala ga nu pete ke ready ke se phidi how ha meza ga so hanguli mo poe pu ga ki de buri zivishi krista mo we mi krasse ba zo shiri ke se poche ke le ki de buri zivishi ke de so pusha mo su zedi ugo dikon mi ke ria thogo ke hu no krata ke thogo mi thenie pe thosha mo su go za liro Stephen English no Stephen Philip Procora teni no liro mo English no Prochorus isi desi Nicanor Timon Parmena English Bible no liro Parmenas desi Nicola English Bible no liro Nicholas isi ogo me theni ha ko ha ka tasha Stefan ke cha wali ro po je pu ga ke pelle mu ke me sar fu bu po chu ge fu full of the spirit and wisdom you see teza ko ha ma hokero mi theni ha ko ha teza ko ma hokero battery Greek mie zapre salano ha ko ha ko mohovoro ha ko ha ro Greek mi die ke pu mo Greek mi zekeri ge je themi pre
mu juda miliro unanu mu urisu ha sepechasea muzalano udonu udonu honyo lepe khope ke za hawari temye zo gazala ha he gizai pargata ugo ngu keto dinri ngu ugo provoro tezenri so ha ngula la gaza so chudo deri apostle ko krita ka dagazunu temye riu ledamo temye ke leu sedim ha pe pidamo deri ugo la criteria ka jauliro kemenya kapenya fa situ ke mo kemenya sar fa utsu ke ja so ha sedi ugo criteria ke ri thocha Greek music ke ri ke ja mo Greek mie nan me jiba ya ga ja mo Greek mie jo sedi thu ke ja mi kropoe Christa sili di Jerusalem ki hunu ke ja posle mo temi hai ke ja ko poket dabi ugo punu sami ko mo hogo do ko ke ta sala ha poles le ki vi liro krta ke hu ke re ko ke krta ke daga junui temye ki za tie leba ya ga ja ke le so ha sedi temi ke ta da mo de ukola ke hu krta ke daga junu ukola criteria ke ja tholi ro ke me sor fu chu ke fa mo ke pelle nu chu se che ga ja temi ke ta mo ke hu krta che ga ja mo ke hu krta fu ga junu ha ha me ye ga ja sorry le ka sa se ke thoti na ha me chi ding mo ke la ke hu che ke me je si je mo ke hu che ke me je si je mo so ga ja su ha jacket new the church must always be solution driven sla Jerusalem ki huli ro hakere bo pada there is su has acknowledge le di city ugwe sike mesali mo so ga cha vali musunu bet take no ready solution po sepa ke le city krta ke re thogo mitheni ke ta ke le su ha musuwe just se mu thelau nu liro po siu po result po blessing mu so ha musa musunu ke huwe ke nu regilie nu po thejaba ya ga so ha musa God blesses unity in the church hawa ke pudo deri mayo bo ugo to lesbi atwa ke lunuri mu ugo zo shi ke pelimi donu mori ke hunum hakare par kadaki ugo habo ke kras sedin he ke zo ha leda ya idi problem par ga zo su se negative se boda ya deri ti dom habo sikili uliro ke pele ke hunum hakare parda ya zo problem is part of church and Christian ministry there is no bat chada modi su ha problem su ha makere su ha ke pu bagada mori sunu bagada su ha kiri ugo pi habo pilidi chika measure ga za sunu pikile su ha miye ko de mu sunu pikile unu ke penyo fa jaga sha su ha ugo verse 10 yen muli verse 10 yen nuli ro ugo ke nur hel ledim ha pe pikile rano theja ke hunu vor ga za su ha pu ba de ho ke penyo fa diu ke za mimye voda the word of God spread so see Jerusalem nu pethakile ko grow graphisera the number of disciples in Jerusalem increased so see zievomi ke krake peleu diezechda isi many number of priests became obedient to the faith Matt Smithers gaza baptisme pastor mi poe lesada visega zo bo thusa mo lesada swa zalio deacons isi ugo lesa ha sedi ugo ki hu library nuri ba mo ugo ki hu lesada yo kribye u deacon mi gori chsia mo lesada yo lesada visega zo bo deacons mo pozal tukeshuli ro Matt Smithers baptisme pastor mi poe pugaja the joy of verse 7 rarely comes without the work of verses 2 to 6 verse 10 yenu sakregili bo siuli ro verse kininu nu suru ga zo phatoko sike sinu bo siu mu ya ga zo pusha zala the result verse 7 nu the work the hard work so ali verse kininu nu suru so hamuli mo hapo lesson mo so ga zo li ro po result tu thejao mo posiu ke puga baki mo ngu ka shiki prophecy ge so ha lesson mo the blessing was not just numerical growth mikras segele so ha kiri prophecy zati vike segele so ha so ni go to lesson word of God spread we ka pe fa die ka zami milie
suhari rofa si bozo rofa gi mimi ke liye wicked ke liye suha bozo sesiye petha ke liye ko kropar liye isi number of disciples increase ke panya fa sidzimi kropar ke liye suhari spiritual growth lile le morsho mul spiritual growth tuzo sesiye ke pele nu die zechigli obedience to faith ha ko apete spiritual growth. These are all signs of spiritual growth and not necessarily numerical growth. Ugo ke hubo surho mori ke hubo surho mori viga ba mimiga ba suhai numberu mahom haraya numberu mikraba momoga mikraleba momoga ka suha from hamu suhalem haraya. The true sign of growth and progress in a church is spiritual growth. Word of God spread, disciples increased, obedience to the faith increased. Kapanya fa diu kaza mimia vokada suha pusha. Kapanya fa dia se kaza ka jawa se di ugom hato apostle boy ugom hato kere thobo kemya thobo cha musu hanu ugo wicked choko ke liye suhangu sala church growth should be measured by how well the word of God is fed. Kapenya fa die se ka zagaja mu kapenya fa die se ka zagaja no sigili suha sedi ugo uke huwe me mejmo moga ka suha mejlevi we. Disciples were multiplied pethagili go kropi sierda ugo ha pralala vorje hanum habo les more soli ka zuliro. The church in Jerusalem measured its growth by growing disciples, not growing members. Member mi krakelie katsa suhamo dari sidzi mi krakelie suha hanya ha kriseva te mi kras seva levi dari suko donu sidzi ka thochaga ba mi ki debaga katsa suha ketso vesigi sidzi ka thomie zala badalevi diri hanu pugaja siedzime disciples kapenya fa siedji tugaja hawno themi krapar kele so apuba mu hawhari lesmorso so sie zievomie ke krazo shui ke pelenu diese chata isi zievo ha go haliro judamie zievomie chikofor go pubade tiza tiunu hamhodza pentecost so jam hodza mojisu vogaja hodzliro ugwe Judamia nan so ha sepachdi ger shokinu zievo thau fadi le thochse ya ga zo ko pubade ma ha haliro jie zievo mi ha to zo shi ke pellewunu phirdi diese chikle salaha metsanu temie common man temie ha ha ke pellenu parkle su ha zo modi krtami zo shiri ke pelle ki sate krtami Judamia ki sate ke pellenu krtami ko thozo shiri Krista ke pellenu parkle so pubade zievo go thozo shiri ke pelenu parkile mu diese chigili sala ke huwe ke nu rekile nu potheja ba tuge so ha go lesson na ba mu theja hawaliro rofikiza tie theja ha le mo shwe. God blesses unity in the church sala ti do go lesson le ke vi reflection no pothela nu lesson le ke vi chaku boliro ke hu nu mori ke penya fele thoka chuno hakere parda yazo mo parka cha haunu ki hula chakha chda legi bi so habatu zo deri pakere parka cha haunu cafe sila ke liye mo ker chla ke liye so ha chau fezo mo so ki hu nu ma kare ze ke se ga addressing problems in the church chakiri ki hu nu ma kare pada yazo problems are part of church ministry chakini ki hu we chike measure see mo so the church must always be solution driven. Just say umuthalau ke huwe ke nu regilinu pothe jabaya. God blesses unity in the church. Ke penyu fubu jabi potie kaza kasho ko mokasili thena. Pastor, no, lesson que serve viso vodi,
黑把他是木些和那个是啦。他了，如果没得些他里的这里库盖了破，我给你了呗。这里库盖了破，就收沃给么钱。Jesus love to get a more the way, get me Jesus dio. Mie bu bo ze si get your love, mie gi bo ja bu che. Jesus, Jesus, forget mo che. Jesus, Jesus, forget mo che. Yewe bolye che zo ta ni bo gi bo dio. A Jesus Christ a ki ta dio bo a ke la liete. Jesus belle zo ta li ro po vor a se dio. Jesus, Jesus forget mo che. Jesus, Jesus forget mo che. Yewe bolye che zo ta di bo gi bo dio. Anie bu gi bo ta dio cha se bo dio so no. Bo se dio ro a mi che no bu di gi bo so dio. Jesus, Jesus forget mo che. Jesus, Jesus forget mo che. Yewe bolye che zo ta di bo gi bo dio. cái gì thế là cái cháu xử lý đó cái kia cái mà san đi bu 이거 chỉ đó cái số ti hậu nu cái gì đi thế cha cái cơ ngũ cái liên số ha để lấy đi thế gì à 이거 chỉ kinu ndier này cái lấy tuổi hibunu cái bu cái lấy hao có har cả đi cái salapie chỉ cái lấy mua cái huri chỉ cái lấy chỉ chỉ cái hupuri mua cái pele kotopuri vitsi mua cái cha suhari sisha hakere padaya zo teri hage za parzo shiri ni pu ke pele mi ko ke ze ke nu re ke liye mu krta mi ko ke nu re ke liye ki deri me ye shi ego si shde no ye ke huri kroshdi ye ke hubu hake hubo parzo shiri mo hake hubo tsuzo shiri ke zedi hakere ke ri ke pulie mu ke zedi ke nu si mu ke fesili ke vi no te jase he tje mu chathari se he tje mu sulanu no hasimu chathase kratami gori saka sasachi kenu hre ke liye mu ke hu ke je pochu ke liye honu po theja bat tu zo ke je suhari sisha no theja ako hari khabi he ke huri chse ke liye so chje ndi ern ke liye ha ha je di ko bu hula ke phinu de je chse le ke vi no he ko mi po ke je cross che siro ununu machutu ya kaza ke kolanu we chamori le legivi ke zie chpisi legiviu bobu ke hunu mu krista jisu ginu tepu bet tegi jiu ke chache mu ke chache zapu za ye chje bo nyo mu ke masarfu zanu chasi yawe amen bali ro ke pesi ke jati bo seli do ke rio li ro ogo shalom mission school do yapur ki zatinu ke pesi ke chopote mo hawali ro dikon bor ki zatinu chathafodi ke je se ke pesiba tie headmaster chegabo liro po teacher how se po polietho thela chawado idi po teacher 2025 year lida do mo hawalanu udi kon boards suchdi je do se uts primigo pesisi na gaza poliro uke hunu
party tepi how ha facility vi ki Krimori Shalom Mission School doya purno principal thau facility vi mi baro ke FCG ke tsuri se ni PCC ya mu hanu qualification se mo ka ko liro masters chili ga da se sie B.Ed chili ga da mu ke chanori ti che pengu experience ke ba thatcha ga zone experience ba ka ta si ke se mo ba sala u ke hunu ham hi ke zo mi baro ni bezeri le tro se mo ba mu vor u ke hu prata go ze ke FCG ke se ka za sia ke newly ro ABCC tap for ko tho Silver Jubilee 25 years ni hawa PD June zaken yin he ba do ba mu hawa lanu je do o thie ba pu ki khodi Leria Baptist Church nu Kohima Baptist Tefogor ko tho choir chali ka to jaba sala choir nu voliet ke do ni ke ke sha mu theza kha ka sha go bu ni peziri ba pu ki Meza Leria Baptist Church nu kholi nu che chali ka to jala se mu thelauli ro ugo poti group nu se ke PCC ya mo deri ti do ri se ni ki chala sa na ga zu li ro go theba kiri go metho ka ga so ngu ba sala vor kiri go ni go pe ziri chili bi da ro theba kiri go nu ba sa si di kenyo cha go theba kenyo go vor ke menyo go bu ba li ki vi la su ha le se je ke se ni go ki u me je me lo se ya mo ke PCC ga ji ga so pe te go pe ji ho